Asasakka Kommune Qeqertalimmi innuttaasut ukiortaami pilluaritsi. Neriuppunga tamassinnut juulli nuannaarfiullunilu qujaniarnermik misigisaqarfiulluarsimassasoq. Maanna ukioq nutaaq 2023 aallarnerparput. Ukioq manna ukiortaami oqalugiaatinni 2023 pisussat sammissavakka. Kommunalbestyrelsip tamarmiusup akuersissutigeqqammerpaa ukioq 2023-mi missingersuut imaqarluartoq. Missingersuut anguniagaqarpassuaqarpoq, eqikkarluguli pingaarnersiorlunga anguniakkat pingasut immikkut oqaaseqarfigerusuppakka. Siullertassaavoq Kommune Qeqertallip ukiuni tulliuttuni qulinut atuuttussamik kommunip ineriartortinneqarnissaanik pilersaarutit nutaaq suliaralugu aallartisariaqarput. Ukiup qaammataani siullerni pingasuni atussavarput qinikkat kommunalbestyrelsimi ilaasortat nunaqarfinnilu aqutsisut qanimut suleqatigiillutik innuttaasunik peqataasitsillutik isumasiuinissaat suleqatigiissutigissagatsigu. Anguniakkani nutaassani Kangaatsiami nunaqarfiinilu qanoq ineriartornissamik takorlooriartoqarnersoq paaserusupparput. Takornariartitsineq inuutissarsiutini nutaatut qanoq inittutigissanersoq. Qasigiannguit erngup nukiliorfissaa pilersinneqarpat illoqarfiup ineriartuutissaanut suut nutaatut takorloorneqarsinnaappat. Qeqertarsuaq qularnanngitsumik takornariarfissuanngorumaartup suup illoqarfiata suup tungaanut ineriartussanersoq aamma paaserusupparput. Aasiaat nunaqarfiissalu qanoq ineriartornissaat, illoqarfiup suup tungaanut ineriartortinneqarnissaa, qeqertannguaq soorlu sumut atussavarput, qanoq siunissami isikkoqassua. Tassa suliassat pissanganartut kajumernartullu aallartisakkatta imai apeqqutit taamaattut tamaasa akissutissarfigerusuppagut. Kommunimi pilersaarut nunaminertamik atuinermi ineriartortitsinermilu malittarisassannut sinaakkutinullu tamakkiisumik aalajangiissagassaapput. Najukkamik pilersaarummut inuutissarsiornermi takornariaqarnermilu ineriartortitsinissamut takorluukkanik tunngavilisooqataasussaavoq. Ilulissani mittarfissuaq atulerpat takornariarpassuit tikittalertussaapput, Ilulissat kisimiillutik kivissinnaanngisaat. Taamaammat siornali Avannaata Kommunia qanimut suleqatigilersimavarput ineriartortitseqatigiillutalu. Suleqatigiilluni pilersaarusiornerit aallarnisarlugit arlaleriarluni isumasioqatigiinnerit ingerlareernikuupput, maannalu ineriartortitassatut takorluukkagut ilusilersorlugit aallarteruttorpagut. Innuttagut takornariartitsinermik soqutigisallit suli amerlanerusinnaalluartut periarfissanik assigiinngitsunik Qeqertalik Business Council aqqutigalugu pikkorissartillugillu siunnersortareerpagut. Tamatuma saniatigut illussarfiit, hotelit neriniartarfiillu inerisarneri aningaasaleerusuttut peqatigalugit ineriartortitsineq aallartilluareerpoq maani Aasianni Qeqertarsuarnilu. Qasigiannguit Kangaatsiallu eqqaa eqqarsaatigalugit illussarfiliornissannut aningaasaleerusuttussanik kaammattuinerput ingerlateqqissavarput. Tamatuma saniatigut Qeqqata Kommunialu soqutiginarluinnartumik anguniagaqarluta suleqatigilernikuuvugut. Tassalu allanngutsaaliugaq, nunap allanngutsaaliugaq pillugu suliniuk pissanganarluinnartoq. Nunap allanngutsaaliugaq pillugu suliniuk aallarteqqaarmat paatsoorneqaraluarluni inuutissarsiutini nutaanik inerisaanissamut periarfissarpassuarnik takutitsivoq. Qeqqata Kommuniata borgmesterialu maannamut angallavigisimasatsinni tigulluarneqarluni. Paasissutissiilluta soqutiginarsaanerput annertusarlugu angalanerput ukiumi nutaami nangeqqissavarput, suliniuk piviusunngornissaa pimoorullugu sulissutiginissaa siunertarigatsigu. Suliniut taanna nunaqarfinni takornariartitsinermut ineriartortitsinissamullu imaqarluarpoq. Pinngortitami takornariarusuttut, inuit ilaami nunaqarfinnilu eqqissilluni takornariarfiusinnaasutut takorluukkanut ilaavoq. Nunaqarfinni illut inuerunnikut piorsarlugit illuisarfiliarineqarsinnaanerat periarfissaalluarpoq. Aamma nunaqarfimmi kingoqqisuusimasut sinerissami nunanut allanut siammarsimasut kinguaaminnut takornariartitserusuttarmata inissarli ajornartorsiutigalugu. Tamakkua eqqarsaatigalugit nunaqarfinni illunik attartortittakkanik piorsaasinnaanera atuisussaqarluartoq takusinnaavarput. Aappaattut oqaaseqarfigerusuttara tassaavoq ukioq 2023 aamma atussagatsigu eqqakkanik assartuussinermut immikkoortiterinermullu qaammarsaanermut piorsaanermullu. Nunatsinni kommunit sisamaalluta eqqagassalerinermut tunngassunik suliffeqarfimmik piginneqatigiiffeqarpugut Isaanni A/S-imik taagukkatsinnik. Piginneqatigiiffipput taanna Namminersornerullutik Oqartussaniit tapersersorneqarlunilu peqataaffigineqarpoq. Piginneqatigiinnerullu siunertaraat nunatsinni illoqarfinni nunaqarfinnilu qorsuunerulersitsinissaq kiisalu avatagiisit miguiinnerulernissaanik piujuaannartitsinermullu kinguneqartussatut takorluugaalluni suliniutaavoq. Mingutsitsinerit annikinnerulersinniarlugit atoqqiinerit ersarinnerulernissaat aamma siunertaalluni. Ukioq manna Nuummi Kuallaavissuaq siulleq sanaartorluni aallartisarneqaruttulerpoq. Tamatumalu malitsigisaanik Sisimiuni Kuallaaviup aappaa sanaartorneqassalluni. Taakkua piareerpata naatsorsuutigineqarpoq illoqarfinni nunaqarfinnilu eqqagassanik kuallatassanik ataavartumik assartuussisoqalissasoq. Taakkulu saniatigut saviminnikunik atoqqitassanillu ingerlatsivittut aamma ingerlassalluni. Eqqagassanik angerlarsimaffimmi immikkoortiterineq ileqquliukkiartuaassuarput. Maanna nunaqarfitta ilaanni Ikerasaarsummi innuttaasut namminneq kajumissutsimik eqqagassanik immikkoortiteralutik suliaqareerput, taakkulu siunertarivarput ukiumi nutaami maligassiuisutut siammarternissaat ilinniarfiutigalugit. Meeqqat siunnersuisoqatigiiffiata NAKUUSAP suliareqqullugu kommunalbestyrelsinut naalakkersuisunullu aamma taanna suliniuk inassutiginikuuaa. Suliniut innuttaasunut peqataaffigilluarneqarnissaa malinnaaffigilluarneqarnissaallu kaammattuutigissavara. Pingajuattut pingaarnertullu oqaaseqarfigerusuttara tassaavoq meeqqanut inuusuttuaqqanullu suliniutigut ineriartortitagullu. Meeqqat inuusuttuaqqallu immikkut suliffigineqarnissaat kommunalbestyrelsip tamarmiusup pingaartilluinnarivaa. Ukioq manna sanaartornikkut aningaasaliissutini meeqqat inuusuttuaqqanullu avatangiisinngissarnissaat pingaarnertut aningaasaliiffigineqarsimasutut oqaasigineqarsinnaapput. Meeqqat atuarfii pitsaanngilluinnartut illoqarfinni nunaqarfinnilu iliuuseqarfigissavagut. Siorna Kangaatsiami meeqqat atuarfittaarput nutaarsuarmik malugusuutigineqaqisumillu. Ukioq manna Aasianni meeqqat atuarfiat aserfallassimaqqisoq pitsanngorsaavigineqassooq. Kiisalu nunaqarfinni Ikamiuni aamma Attumi meeqqat atuarfii oqummik ajornartorsiuteqalersimasut nutaamik sanaartornissamik aallartitsiffigineqassallutik. Meeqqat atuarfii tamaasa isigalugit pitsanngorsartariaqarluinnartut tulleriiaarneqarneri nutaamik nalilersuiffigineqassapput. Niaqornaarsummi meeqqerivik nutaarsuaq atulerneqarnissaminut piareerluinnalersoq decembarip qiteqqunnerani nunaqqatigiinnut tunniupparput. Ukioq mannalu Qeqertarsuarmi nutaamik meeqqeriviliornissaq piareersarlugu aallartinneqassalluni. Ukiuni tulliuttuni meeqqat inuusuttuaqqallu atugaat sanaartornikkut pitsanngorsaanerit ataavartumik ileqqaarfigineqarnissaat kommunalbestyrelsip siunniutaanut ilaavoq. Ukiut pingasut matuma siorna aallarnisarparput meeqqat atuarfiini meeqqat angusaasa qaffassarneqarnissaannik meeqqallu atuanngitsoortartut ikilisarneqarnissaannik suliniuk siunnerfik ukiuni tallimani ineriartortussatut naatsorsuutigisarput. Suliniut taanna coronap nalaani kinguarsarneqarsimasoq maanna suliniutigalugu pimooruteqqinneqalerpoq. Meeqqat atuarfianni ilisimatusarnikkut misissuinerit malinnaaffigilluarsimavagut suliniummi tunngavissaqarluarumalluta. Maannalu meeqqat akornanni ajornartorsiutit ersarinnerusumik paasisimalerpagut. Paasisatta ilagaat meeqqat atuarfiisa ilaanni qinngasaarunneq pimmatiginnittarnerlu annertuumik ajornartorsiutaasut. Atuarfiit ilaanni meeqqat ajornartorsiutit pillugit kiserliortutut misigisarsimapput saaffissaaleqisutullu misigalutik. Atuarfiit ilaanni meeqqat angerlarsimaffimminni ajornartorsiutiminnik angajoqqaaminnik imigassamik ikiaroornartumillu atornerluinerat nanertuutigalugu ersersinniartarsimavaat. Meeqqat pillugit kommunimi sulisutta akornanni suleqatigiinneq illoqarfiit nunaqarfiillu akimorlugit siuariartorpoq. Meeqqat inuusuttuaqqallu siunnersuisarfipput MISI ilaqutariit illuanni sulisugut sulinerat suleqatigiinnerallu ersarissiartorpoq. Sulili inerisagassaqaqaagut. Suleqqinnissamilu meeqqanut sulisutta, ilinniartitsisutta, minnerunngitsumillu angajoqqaat eqeersimaarlutik suleqataanissaat pisariaqarluinnartutut isigaapput. Meeqqat isumagineqarnerat pillugu ajornartorsiutit kommunitut kisimiilluta qaangernavianngilagut. Inuiaqatigiittut ataatsimoorluta ajornartorsiutigut inuunerlunnermik atornerluinermullu ajornartorsiutit ataatsimoorluta iliuuseqarfigisariaqarpagut. Taamaammallu pisariaqarluinnartutut isigaara Naalakkersuisut qanimut suleqatigilluinnarnissaat. Inooqatigiinnitsinni amerlaqisuni ileqqulersortarnigut pissusilersortarnigullu pitsaanngitsut allannguiffiginissaat pisariaqarpoq. Angerlarsimaffinni, atuarfinni, suliffeqarfinni nunaqqatigiinnilu ileqqulersuutigut pitsaanngitsut meeqqanik ilungersuutigineqartaqisut allanngortinnissaat tamassa suleqatigiilluta aninngorniartariaqarparput. Meeqqammi ajornartorsiulertarnerat inuiaqatigiinnut akisuinnarani meeqqat siunissami annertuumik innarlerneqarnerani aamma kinguneqartarmat. Kommunimilu tamatuma suleqataaffiginissaanut piareersimaffigilluinnarparput. Ukiunut taama pilersitassat tullinnguuttut tassaapput innarluutillit siunnersuisoqatigiivisa pilersinnissaat kiisalu suliniuk kingusinaalaartoq utoqqarnut siunnersuisoqatigiinneq qinersitsinissaq. Utoqqaat siunnersuisoqatigiinneq qinersinissaq qilanaaqarput, utoqqaammi atugaanik innarluutilillu atugaanik pitsanngorsagaqatigiinnissaat qilanaareqigatsigu. Ukioq nutaaq aamma tassaavoq Qeqertarsuup tunngavilerneqarnerminninngaanniit ukiumit 250-inngortorsiorluni nalliuttorsiornissaa. Kiisalu Ikamiut nunaqarfittut tunngavilerneqarnerminninngaanniit ukiuni 175-inngortorsiorluni nalliuttorsiornissaa. Nalliuttorsiutiginninnissami innuttaasut nammineerlutik piareersagaannut peqataanissarput qilanaarisorujussuuarput. Ukiumi nutaami 2023 kissaatiga unaassooq uagut kommunitut nunatullu ineriartorneq pitsaasoq pilersikkumallugu nukiit immikkut atornissaannut ataatsimoorfeqassasugut. Piffissarlu manna iluatsillugu qutsavigerusuppakka kommunimi sulisorpassuagut illoqarfinni nunaqarfinnilu ullut tamarluinnaasa sapinngisarsi tamaat pitsaasumik allanngueqataarusunnermut tunniusimalluinnarlusi sulisarassi qujanarujussuaq. Aamma kommunimi qinikkat qujanaq, kommunalbestyrelsi, nunaqarfimmi aqutsisut, najukkami ataatsimiititaliami, meeqqallu siunnersuisoqatigiiffiannut sulisunut tamassinnut qujanarsuaq, minnerunngitsumillu nammineq kajumissutsit tunngavigalugu peqatigiiffitsik aqqutigalugit suleqataasartorpassuarnut qujanarujussuaq. Innuttaasut tamassi ukiortaami pilluangaaratsi.